Hai, selamat datang di channel saya. Jadi, ini adalah Keychron K3 version 2. Ini adalah keyboard mekanik yang saya gunakan lebih dari 1 tahun. Jadi sekitar 1 tahun 3 bulan atau 4 bulan. Yang unik dari keyboard ini adalah ini merupakan keyboard low profile keyboard. Jadi maksudnya low profile keyboard ini switch dan juga keycaps-nya lebih tipis dan juga lebih kecil daripada keyboard mekanik pada umumnya. Di pasaran harganya sekitar 1,2 sampai 1,6 juta rupiah, tergantung konfigurasi dan jenisnya. Maksudnya keyboard Keychron K3 version 2 ini dijual dalam dua tipe switch. Yang pertama adalah switch Gateron low profile. Nah, Gateron low profile ini tidak hot swappable, jadi tidak bisa dicopot dan juga diganti-ganti. Jadi kalau Anda beli Gateron blue, ya seluruh keyboard ini blue, tidak bisa dicopot diganti jadi merah. Jadi kalau Anda beli merah ya merah, blue ya blue, brown ya brown. Sementara itu yang saya punya ini adalah yang versi low profile dari Keychron, jadi merek Keychron sendiri. Itu hot swappable, lebih tipis juga, bisa digonta-ganti. Jadi dalam satu keyboard ini, misalnya di atas ini memakai low profile Keychron blue, tengahnya brown, yang lain red, itu bisa. Jadi tergantung preferensi. Dan juga tipe backlightnya juga ada dua versi. Yang pertama backlight warna putih saja, kemudian backlight warna RGB. Kebetulan punya saya ini juga yang versi RGB. Nah, hal yang unik adalah yang versi low profile dari Keychron ini menggunakan optical switch. Optical switch ini lebih awet, lebih tahan lama, dan katanya delaynya juga lebih minim. Tapi saya tidak akan bahas sejauh itu. Yang ingin saya bahas adalah pengalaman saya memakai keyboard ini selama lebih dari 1 tahun. Jadi stay tune, tonton terus sampai habis. Oke, jadi pertama kita bahas unboxing experience dari keyboard ini. Untuk packagingnya ini terlihat bagus, sama sekali tidak terasa murah. Warnanya hitam, keren banget. Pas dibuka boxnya pun ada lapisan sponsnya lagi, dan wadahnya ini juga spons tebal. Pertama-tama ada quick start guide selembar saja. Kemudian ada keycaps untuk layout Windows, karena ini defaultnya menggunakan keycaps versi macOS. Kemudian ada keycaps dan switch puller. Ini dari besi atau aluminium, ini bagus banget, bukan plastik, jadi terlihat awet. Kemudian ada kabel USB-C ke A. Ini braided, tebal, dan lumayan panjang. Kemudian ada manual book kecil. Setelah dicopot atau dilepas dari plastik putihnya pun masih ada lapisan plastik pelindung warna bening. Ini menurut saya keren banget, niat patut diapresiasi. Nah, itu tadi unboxingnya, lumayan keren. Sekarang kita bahas spesifikasi detailnya lebih lanjut. Jadi ini number of keys atau jumlah keysnya adalah 84, layoutnya ANSI, ada dua versi switch, low profile Gateron dan juga low profile Keychron optical. Multimedia keysnya jumlahnya 12, frame-nya ABS dan aluminium, keycapsnya dari plastik ABS. Untuk lampu-lampunya dia ada 18 konfigurasi backlight untuk RGB-nya, dan dia juga ada 4 level cerahnya. Support macOS, Windows, Android, dan juga iOS. Dia punya di dalamnya ada baterai 1550 mAh lithium polymer. Bluetoothnya dia bisa 34 jam. Dia versi 5.1. Oke, selanjutnya saya akan bahas hal yang saya suka dari Keychron K3 ini. Yang pertama, hal yang saya suka adalah desainnya. Ini menurut saya keren, elegan, simple, dan juga seperti frameless. Kecil banget, tipis. Saya suka yang seperti ini. Bahannya juga bagus. Dia pinggirnya aluminium,
Bahkan di tengah-tengah di dalamnya ini ada plat besi tipisnya, jadi dia start di strong. Kalau di gini-giniin dia tidak meleot sama sekali, jadi dia kuat. Meskipun bentuknya kecil, dia terasa berat. Bahkan tombol-tombol untuk switch di Windows, iOS, macOS ini, Android ini tombolnya juga bagus build quality-nya. Untuk bagian bawah dia ada dua konfigurasi dudukan, jadi dia bisa ditinggikan seperti ini. Ada juga rubber pads-nya, jadi tidak mudah tergores. Kemudian apakah keyboard ini bisa diganti-ganti keycaps-nya meskipun low profile? Jawabannya bisa. Jadi kalau Anda beli yang keyboard, kalau beli keycaps yang satuan itu bisa diganti-ganti. Tapi sayangnya untuk tombol backspace, enter, shift kiri, dan juga tombol spasi ini tidak bisa diganti sembarangan. Anda harus menggunakan keycaps original atau keycaps merek Keychron sendiri. Jadi kalau Anda mau menggantinya harus dari tokonya Keychron langsung. Kenapa? Karena contohnya di tombol enter ini lubang kiri kanan dan juga lubang tengahnya ini tidak sejajar. Jadi lubang kiri kanannya ini lebih naik ke atas, tidak simetri. Padahal di keycaps pada umumnya semua lubangnya ini simetri. Jadi kalau Anda membeli keycaps satu set yang dijual di marketplace yang bukan Keychron bisa, kecuali tombol-tombol seperti shift, enter, backspace. Ini nggak bisa, jadi jomplang. Yang nggak bisa diganti cuma itu. Tombol space sepertinya juga tidak bisa diganti. Itu adalah salah satu hal yang menurut saya kekurangan dari Keychron K3 ini, dan ini merujuk ke hal-hal lain yang saya kurang suka. Contohnya adalah koneksi Bluetooth. Pada awalnya, tujuan awal saya membeli Keychron K3 ini adalah agar saya memiliki setup yang clean, karena setup saya itu satu MacBook, satu monitor, satu keyboard Bluetooth, dan satu mouse Bluetooth. Jadi terlihat clean tanpa kabel. Dan sayangnya itu tidak bisa, karena koneksi Bluetooth dari Keychron K3 ini sering disconnect, dan untuk reconnect lagi tidak bisa. Kadang-kadang harus di restart. Ada tombol shortcutnya untuk restart, harus di restart kemudian dikoneksi ulang. Bahkan kadang-kadang juga tidak bisa ditemukan di menu Bluetooth di MacBook saya. Dan apakah ini fitur sleep? Bukan, memang ada fitur sleep, tapi kalau fitur sleep sekali dipencet nanti dia langsung connect. Ini bukan fitur sleepnya. Nah, ternyata setelah saya telusuri, keluhan ini juga kebanyakan dialami oleh pengguna macOS. Soalnya sudah saya tes, bahkan di iPhone lancar, di Android lancar, di Windows juga lancar. Jadi untuk pengguna macOS harus pikir-pikir dulu untuk membeli Keychron K3 ini. Ya siapa tahu mungkin ini saya salah satu minoritas yang Bluetoothnya rada-rada nggak beres. Mungkin pengguna macOS lain yang punya Keychron K3 konektivitasnya bagus, who knows. Mungkin ini saya yang sial, tidak tahu, karena juga sudah lewat masa garansi. Dan akhirnya most of the time saya menggunakan Keychron K3 ini dengan koneksi kabel. Kemudian kalau mau dibahas untuk siapa sih sebenarnya Keychron K3 ini, menurut saya Keychron K3 ini tidak cocok untuk orang-orang yang ingin terjun ke dunia keyboard mekanik, karena kustomisasinya tidak sebagus itu. Memang bisa ganti-ganti switch, tapi untuk ganti-ganti keycaps harus beli langsung dari Keychron, sedikit menyebalkan. Mungkin ini lebih cocok untuk orang yang kerja, jadi untuk ngetik-ngetik saja. Jadi beli ini, suka sama desainnya, build quality-nya,
tahu kalau ini bakal awet bertahun-tahun, beli pakai, nggak untuk macam-macam, mungkin cocok. Kalau untuk ngetik-ngetik juga enak, meskipun suaranya tidak terlalu enak, suaranya biasa saja seperti ini. Keras juga enggak, pelan juga enggak, biasa saja. Tapi memang ngetiknya enak, bisa terasa cepat juga bisa. Jadi lebih cepat menurut saya mengetiknya. Kemudian memang ini fokus ke macOS karena style default layoutnya layout macOS. Multimedia case-nya juga cocoknya memang untuk macOS karena ini tombolnya sama persis dengan yang ada di MacBook. Tombol volume, play button, next, previous, tombol multitasking ini juga sama persis dengan yang ada di macOS. Nah, kalau saya harus menilai berapa nilai untuk Keychron K3 ini, menurut saya nilainya 7 dari 10 karena memang customisasinya jelek. Jadi setahun saya pakai ini saya biasa aja karena tujuan saya ingin menggunakan setup yang clean tanpa kabel, jadinya malah pakai kabel terus. Jadi 7 dari 10. Puas tapi tidak suka, tapi tidak sepuas itu. Sekian pengalaman saya pakai ini. Kalau Anda tertarik dengan produknya, saya cantumkan linknya di deskripsi. Terima kasih telah menonton. Bye.